Kidam tang matijong ni phanar ke parni dipu pen ke klang print and electronic media lapen social media chataya long voreng ki piam men pen tangka ke enpu nilimen ke klang don hama puthak ningduk pikan no pusi sangpi sadhana te mungpi pen pherang keang no ningje voreng awar sai ki piuna jakong thang na tawe nilimit thang amata aso asasi chongda dun chot abang phipina lapen alang litum pen nilimen ke enpon ke ahok pet alam theka lipusi sangpi sadhana te mungpi pen pherang kyang no ningje nilike alang litum pen thangnat kachra dun tawe lapen vorenga men pen tangka ke endun puniliphan ahok he akoinang ki pia putha kapot ningduk loputa alang lipen ningje nili alang litum pen tangka sikai sita ke endunawi jong si ang thek dokok pulote nang paklang dak thek nangji neliphan personally nang klang un e jok si nongnu nang ki jochor puta alang lipen ningje ponthu kewang jilang arnita nilimen pen kali kalang ke klang dokok pulote arona teng pen defamation case alam hoi pabonang kokpo lasi karbiang longarat do ana phanta nilihin pen kachoning rikang tung alam theke lapuhen lo ahok pet alam thesi pachethang chot nangji kali kalang alam patini pamme pensi monita phan akoi pinang jiputa sangpi sadhana te mungpi pen pachini ponthu